itu memang Betul ya. Allah tua. Dingin banget cing, mantap cing. Nginap camping cing, enak banget cing. Bawa tenda cing. Ini hujan sambil gerimis di hutan. Hati-hati licin guys. Ini sangat licin sekali hujannya. Licin sekali hujan. Ini gerimis di hutan belantara. Habis ngeliat air terjun guys. Ini tuh ada yang tahu nih di Jawa Barat. Tepatnya di Bogor. Bogor. Sungai Masya Allah. Mantap sekali. Mantap sekali guys. Mantap kan. Itu naik turun tangga kita. Dulu anjing. Lu sering nginep sini berani gak cing? Hah? Berani aja. Berani gak cing? Lu sediain janda 3. Ya Allah mantap banget. Bersih tapi cing tuh. Cakep tau buat camping sini. Nginep kan? Jangan disewain ini. Nyari sini gue berani. Tuh. Nyari gue berani. Suaranya Masya Allah.
Ya Pak. Kabut ya. Kabut ya. Masya Allah mantap sekali.